Cara tingalin tudé ngejengit bungotné. Bé, bé, né baju barak tuh, bé. Hah? Né status tadi. Oh. Aku dikasih nyonyo sama Metut. Sira tan uning Gianyar. Gianyar memiliki keunikan tentang kesenian dan budaya. Yén Buléléng nyén sing nawang. Buléléng ngelah keunikan, keunikan ngomong. Yén Buléléng ngomongné lebihan é. Kenapa ngomong lebihan é? Karena banyak manis, banyak makenyem. Orang karpét, karpété. Nya makenyem, orang bungut, bunguté. Orang sandal, sandalé. Orang téh botol, téh botolé. Mara tingalin tudé ngejengit bungotné. Aduh, tudina, aduh, Bu. Mara orang téh botol, téh botolé. Mara orang és tok, és toké. Yén dini tiang beli és toké bisa rejeng toké bunguté. Aduh, tetapi itulah keunikan masing-masing Buléléng, Gianyar. Kondén. Sudah disemangati poloné. Ampura nak bungut Buléléngé, kita Buléléng amen bang bebasa alus agak kéweh bin bedik. Cara ada daweg 2 minggu, titiang wénten nangkil ring Ratu Pranda. Tiang mlajah niki, matur tiang ring Ratu Pranda, sinampura Ratu Pranda, malih 2 rahina titiang madué ponakan 3 bulan 3 sasih, prasida Ratu rauh ring jero titiang, kan kita alon-alon basa alus. Nyawis lantas Ratu Pranda, nah, cening, cening tenang dogén, bapa lakar teka kemu da cening sumanangsaya, bin titiang masaut. Men bapa jak nyén lakar kemu. Bakat milu bapa-bapa selamparan das tiangé. Aduh, tetapi zaman sekarang jangan sampai kita tergerus oleh zaman. Ngiring ngajegang seni budaya Baliné mangda tetep Bali ajeg lan lestari. Énten ajegané. Aduh. Pang sing tiang lebihan peta niki. Nah, lebihan peta nyono liunan ngomong, liunan pelié. Mangkin titiang wénten niriki ring jagat, caritanane di Sétra Gandamayu. Titiang dados sisia sareng nyaman titiangé I Kalika Maya. Ngiring Dwagung, ngiring gurun titiang sané mawasta Sugra Déwi Uma, énten. Mangkin nyaman titiangé ja kadén lakuna niki. Yén nyemagaé nyaman tiangé sing nyak paling maluna, asal nyampat tiang kundéna, ngepél tiang kundéna, nyangkut di nyemak pipisé. Kalika Maya paling maluna poloné. Wah! Mulai. Magenep ramani, magenep ramani, magenep petani, ya. Nyén korang nyemak pes paling si malu, ha? Nyén orang nyi bangun dai kéto. Niki, niki, tudé, tudé. Tudé. Oh, tuyut. Né masih mokoh. Tan. Héi, lo. Apa? Wak betengaé nyi wak dadi nak lo, dadi nak bajang, da nak kéto. Nyi bangun tengaé males gati. Ajang lah nyama dua besik. Men sajan kéto. Nyi sing kena ba nyi nginget nyén né kéto, ah? Nyén né. Sing kena ba nyi nginget, ah? Nyén. Oh. Né, niki masaut jelema kéto, Pak. Kawan, sing jemplekan. Héi. Ya. To sajan nak kéto, nak nyai nak yén raga manyama pang cara sepit kéto nak bener, Rai. Oh, pang cara sepit. Heeh. Punapi nika? Iya, cara sepit to. Heeh. Pang bareng puun nyi puun cang sing. Wah, puun pang bareng tiang puun sing. Denaké kéto, dadi nak lo jeg ngapragat ngawag, dé nyanjek starter bungutné nyanan. Kéngkén to, bungut cang lagi starter, nyi kéto? Bener. Nyi slénger cang nasi nyi, ya. Wih, kaya dé naké nylénger, ngajak koplingin poloné. Cang naké kopling nyi gas cang nasi nyi, ya. Wih, dé naké gayanya kecongklak bungutnya ini. Sampai cang banyak. Wih. nang ngigel. Hah? Yén dadi anak luh to jepit batisé majalan, kemudian nyengkak-nyengkak majalan. Nyén kegunaan ngejepit? Nyai. Oh, sorry. Iya, maksudnya tuh. Cara ibi pemain nyepit. Iya. Sakit. Adi sakit. Tawang apané sakit? Apané? Tebu. Tebu. Tebu apa? Tebuné sing belus. Apa tuh? Tebu tuh. Mun menjepit koné karuan. Ah, oh gitu. Ah. Nyi ngapa? Tebu majemu gitu. Heeh. Berpikir beli itu nyi. Engké. Orang-orang nyi ngapa tebu majemu langsung datang jagot. Engké. Aé, gedé pisan batur bolongné sarai itu gitu. Sing batur kolongan. Enggak ada. Sorry. Mas. Sing batur kolongan. Mana, Po? Aksesoris. Hei. Aksesoris. Jadi nak lo harus alem, senyum manis. Senyum manis. Cepet kata sen. Sing enak. Sakit, orang sakit beli kaki nyai. Hei. Ah. Iya, mana kata-kata yang hijau-hijau bangale yang saya ini. Oh. Di Abian Baseo. Abian Baseo. Abian Basene. Yén aliang saé dini, adi rasa saduring tanah sabeten langit. Engkén to. Sing ada nak nyaihin. Sing ada nyamin pada. Kuala yén alih di televisiné. Yén alih di TV, TV. Ada ditu Panca Pandawa. Panca Pandawa. Oh, ibuné Panca Pandawa Déwi Kunti. Déwi Kunti amonia. Kuntilanak. Iya. Kuntilanak. Cang orang ini kuntilanak. Oh. Yén alih di TV, TV ya. Engkén. Di India gitu. Oh, benar. Jadi, oh. Alih di Panca Pandawa masih. Engkén. Ngelah rabi besik. Oh. Déwi Drupadi. Oh, Drupadi. Ah. Iya, Nyai. Ah. Drupadat. Beda-beda bahasa, Bang, jadinya ya. Oh, Drupadat bangunné jegege tenang gitu. Nah, ada lebihan betul. Ah. Sekenang lanturang ayah-ayah ini. Wah, kekicau. Makanya penabuh. Sipan-sipan sekang bunga. Oh, sipan-sipan. Apa nane golek? Engal-engalan. Aduh, bio. Itu bio. Peludutan bungot. Beli, jalan, jalan. Ada tukang suling. Ada. Ada tukang suling. Ada. Mak busangnya ngulingan. Sing ada tukang suling. Oh, to di bucu. Sekenang. Makang beli. Ah, cara ongkoh-ongkoh. Sekenang, sekenang. Di cara lakar nyaplok jaja. Ini lebihan pedangnya nih, ngigal, cang nih, ngigal. Agemi sekenang pancuari main ngayak kabian basi. Oh iya, bakal senangnya. Apa keseledek? Tangkal kija sebenarnya tukang kotek gitu. Nyén tukang kotek? Betul. Tukang gangsané lenga tukang. Aduh, iya. Itu iya. Aduh, sekenang ngigal. Bicara lagi ngantem kalau nih. Yang iringan. Nyi ngudiang edonan? Kéngkén maksudé? Nyi ngudiang edonan? Men kéngkén. Nang ngigel kéto. Ada nang ngigel kéto? Mau kéngkén nyi ngigel kéné, masa kéné nasi. Yé, yén tergantung sekan gong. Kéngkén. Nah, udah sekan gong, kapan hujan Oh, di Dori. Terus gitu. Eh, sing bisa mejaipongan. Terus budene ngumpul. Dia mau ngirim baju Dori. Eh. Adi sing nelek-nelek polone. Ada. Nah, tinggal, Bu. Eh, lingsar kena anak langsek polone. Iya, ganteng. Nih, oh, bertepuk tangan ini jak Tuding. Kan ada anak Tuding. Eh, Tuding. Hah? Tadi selom gitu. Tuding ada anak. Kengken dong. Ngokoh nih bedanya lu nih. Oh. Eh, sampun nak. Oh, banci. Banci nih, banci. Eh, mara lu. Ading tuh, banci nih mara lu. Ah. Aji nih kodok. Eh, Jen. Gede, gede, pelitan, pelitan. Eh, wah, jangan. Oh, harus, aduh. Iya, aduh, kayun sareng tiang. Kayun. Oh, kita wakil lah. Iya, sira kan ada kayun sareng tiang. Wah, sing aku ini. Wah, sedang pada, eh. Aduh, Gus, kengken tuh. Orang mokoh gitu. Nya ya metod. Oke. Wah. Nya ya metod. Swing, swing. Bas metod, eh, adanane lungan ake. Adan ini metod. Metod. Ye, kalang adan apa nak bebek cange jumah? Yen. I Meri. Weh, nak boleh Nyai Meri, nah. Oh, Meri. Oh, si Meri. Nyai, itu. Good. Eh, nyak, nyak gajah, kok. Sakit hati, jangan. Baik. Oh. Yen nyak seken bos jak metod, metod bahagia. Oh, nyak. Hadiah, boleh. Nyak. Ah, sing pis lebih mahal gen pis. Apa tuh? Hah? HP picok. Nyak. Lebih cok ke pesawat. Pribadi udah metodnya. Bang, lagi apa tuh? Dia nyonyok nih. Memang dua lah, dari ini, dari ini, dari ini. Ya, ya. Sehingga kau nih jamin tuh. Eh, ada baju barang tuh, eh. Oh. Ya, status tuh nih. Oh. Aku dikasih nyonyong sama metod. Aduh. Nya ada metod, ya, nya ada metod, metod. Ya, Koran. Ya, Koran. Eh. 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 Ah, eh, tayo. Ya. Yén mula sing nyak, ya medun né dongdut nyak. Dongdut bungut ini. Gus, nah, kadong pada metut, kadong pada dongdut, jangan dongdut. Do nak kéto, Rai. Ya mara cang orang Gus, nyak, jak metut. Aduh, no, ané durin baju marah, ada no, nyi. Oh, Ratu. Iya. Artis India nonton tuh. Artis India. Nyén tuh? Swastiastu, Kakek Bisma. Hah? Kakek Bisma. Dados rika menang, niki VIP menang. Sing VIP. Oh, ini di trotoar. Padahal masalahnya. Iya. Ingat nak Kakek Bisma Ratu. Tapi selam-selam manis. Selamnya itu manis tadi. Oh, manis tadi itu. Ini cucu ya. Hah? Jodeh. Mau mati. Iya, berarti nyaman. Oh, dia orang mati. Oh, nak tuh orang mati. Rai. Bilang mati. Saya nangis. Oh. Ini today, today. Tahu apa artinya today? Apa artinya? Today hari ini. Nggak boleh. Today bahasa Inggris, kata today, today. Today hari ini, besok tomorrow, hari Sabtu, tumpek. Rai. Oh. Cak, kamu takon ya sekarang gong malu. Oh, takon ya sekarang. Oh. Santai san hidupnya, no. Benar. Pokoknya ngecel HP. Tapi tukang suling sih ngecel HP. Oh, tukang suling, gue percaya gue sangu suling nih.